مثال محمد نہیں دو جہاں میں، مثال محمد۔ جمال ہدیٰ ہے کمال محمد۔ عاشق ہدیٰ ہے معشوق محمد۔ عاشق ہدیٰ ہے معشوق محمد۔ جمال ہدیٰ ہے کمال محمد۔ محمد نے آ کر کفر کو مٹایا۔ محمد نے آ کر کفر کو مٹایا، کفر کو مٹا کر صداقت اٹھایا۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz hazirin, kabil ehteram hozrot ulamaye keram, murubbiyane ezam, jowanane Islam, ar hás gorí fordar bútor asó de hówatin ól, Allahu tabaraka wa taalar kuthi kuthi ehsán ar korom, Allah jalla jalaluhu wa amma nawaluhu, aziyar tarikor mazé añárar Babussalam mosjidor mahallat ekkán dini ejlas, dawoti program, Kuran ebong hadisor hotáttiri ókkol huá cúna de endilla ekkán mojlis óibolla toufik diyé de yián Allah taalar bentehá cúkuriya, alhamdulillah. Bout din baade aziya ekkán Kurani ejlas añárar mahallar mazé óibolla Allah toufik diyé. Ekkán dini ejlas óibolla toufik diyé de yiánor cúkuriya tái mahallabaci zedún murubbi hozrot ókkol añára accílam, juwan bái beradar ókkol accílam, beggúlun wazor mojlisor mazé házir ói Kuran hadisor hotá fúnon nan zoruri accíl. Kintu añára aijjó foijjonto házir ói no fari. Allah subhanahu wa taala zedún házir óiye, endilla gorí házir no de e báiyain únoré yó wazor mojlisor mazé házir ói Kuran hadisor hotáre hélasor sáñte fúni jonnotor girós boni faribálla Allah toufik kán dan gorouk, Allahumma amin. Tóile muhtaram buzurgó ar dustó, Allahu tabaraka wa taala uggúa Kurane pakor ayator mazé boyan formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Allahu tabaraka wa taala Kurane pakor uggúa ayator mazé boyan formar, ó nobi Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam, tuñí tuáñr ummot ókkolore hoói do, Allah subhanahu wa taala Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallamore hoódde hondilla, Kul, e nobi, tuñí hoói do, إن كنتم تحبون الله. Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi Allare muhábbot goittó só de óile, tuáñrattún zodi Allare muhábbot goittó mone hoó de óile, فاتبعوني, tuáñra bóle añí Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallamor etteba goró. Añí Muhammod sallallahu alaihi wasallamor hotá mano. Añí Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallamor de asé sunnot mutabek, torika mutabek solo. Allahu tabaraka wa taala aró boyan formadde hondilla, tuáñra zodi añí nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek solodde óile, yuhbibkumullah, Allahu Rabbul Alamine tuáñra mor ummot ókkolore bóle muhábbot goríbo, alhamdulillah. Añára zodi Allar nobir torika mutabek solile, Allar nobir hotá manile, Allar nobir etteba gorí gile, añárare bóle hone muhábbot goríbo? Abul Kalam bodda hoó, hone muhábbot goríbo? Allaye bóle muhábbot goríbo. Ude muhábbot goríbo de no, wa yaghfir lakum. Allahu tabaraka wa taala Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam boyan formadde, ó mor ummot ókkol, ude muhábbot goríbo de no, tuáñrar kule zibonor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Wallahu gafurur rahim. Allah beci maf goróya, banda ókkolore beci rahám goróya, meherbani goróya. E hotálla muhtaram buzurg ar dustó, añárattún zodi Allare muhábbot goitto mone hoó, tóile añárattún ki gorá foribó? Allahu tabaraka wa taala Kurane pakor ayat loi hondilla, hoóde añárattún Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallamor etteba gorá foribó. Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zeén gorí soli giyé, eén gorí añárattú sola foribó. Ibá zeén gorí solito hoiyé, ódal goijjé, endilla gorí sola foribó, foribó ki no foribó? Keén hoó Abul Kalam bodda, foribó né? Foribó. E hotálla muhtaram buzurg ar dustó, añárattú Rosulor zodi etteba goitto mone hoór, eén hoódde óile, Rosulor torika mutabek solito mone hoór, eén hoódde óile, Rosulor cúru óite céc foijjonto histori zana foribó ki no foribó? Hoó sai. Foribó né? Rosulor nam zana foribó, Rosulor bafor nam zana foribó, dadar nam zana foribó, fordadar nam zana foribó, Rosul hon decót foida óiye zana foribó, ho bosóror mazé nobuwot faiyé zana foribó, nobuwotor zindigi hotókkol guzaijjé yián zana foribó. Hozorote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallamor nam óilde Muhammod, bafor nam óilde Abdullah, dadar nam óilde Abdul Muttalib, fordadar nam óilde Abdul Munaf. Iín óilde Hacimor guccí. Tóile muhtaram buzurg ar dustó, jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam ek zat noó. Allahu Rabbul Alamine zedún nobi rosul foigambor duniyair mazé di feçáiye, beggún cóñçot tulí di bóle, ítarar ahlak beci bála accíl, ítara de asé amanotdar accíl, ítara sócca manúic accíl. Tóile jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé bóle 40 bosór furai baade Allahu Rabbul Alamine din Islam yiánore gosái di, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Ze ekkán Allah fosón goijjé de din Islam asé, din Islam yián loi bóle 40 bosóror mazé Allahu Rabbul Alamine Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallamore duniyair mazé mobus goijjé. Ó ahéri zobanar nobir ummot, maiyafuain morotfuain ól, Kurane pakor ayat loi, e din Islam loi, nobuwotor zimmadari loiyóre jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame duniyair mazé aiccé de ho bosórot, hoó sai? No mate. 40 bosórot, ho bosórot? 40 bosór furaiyé, 41 bosóror ek din foila cúrur din zibá asé, e din ibár mazé bóle jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallamor Allar torfóttu nobi boni Kurani ódar loiyóre, din Islam loiyóre duniyair mazé Allah taala di feçáiye. Kula hale Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame boc faiyé de 63 bosór, ó bái, ho bosór? 63 bosór. 40 bosór baade zodi, 40 bosóror mazé zodi nobuwot faiyé hoódde gile, nobuwot ana zindigi ho bosór goijjé, hoó sai? Ho bosór? 23 bosór. 23 bosór nobuwotaná zindigi goijjé dé, iín sai saiyóre de asé añárattún duniyaittún soli za foribó. Yíanor nam óilde etteba, yíanor nam óilde Rosulor torika mutabek sola. Tóile muhtaram buzurg ar dustó, Hozorote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam 23 bosór, 23 bosór zibonor mazé Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé cómo háçaiyé dé 13 bosór. Ó bái, ho bosór Abul Kalam bodda? 13 bosór. Mokkar mazé 13 bosór cómo háçaiyé. Modinar mazé zaiyóre háçaiyé dé de asé 10 bosór. Kula hale de asé 23 bosór. Añárar toblig wala murubbi hozorot ókkole hoó, ziyán niki Mokkar mazé 13 bosór cómo háçaiyé, yíanoré hoó de añsu baha zindigi. Sogór faní felaiyóre de asé, sogór faní felai felaiyóre endilla zibon goijjé dé 13 bosór Mokka Córifor mazé. Modina Córifot zai 10 bosór zibon goijjé dé, zibon yíanor nam óilde de asé hún baha zindigi. Rokto bacai bacaiyóre de asé zibon háçaiyé dé 10 bosór. Tóile muhtaram buzurg ar dustó, onoráre añáttun ekkán furan hotá monot gorí dito mone hoódde hondilla. Jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam 13 bosór hañdi hañdi Mokka Córifor mazé kafer ókkolore musolman banaibálla dawot diyé. Dawot zettót mazé diyé, kessú cóingo zettót mazé kessú manúic kolimaye toiyiba la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E kolimaye toiyiba fori fori zettót mazé Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dinor mazé dhuki zargói, imandar boni zargói, musolman ói zargói. Mokkar kafer ókkol Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam loiyóre ducmoni gorá cúru gorí diyé. Rosul duniyair mazé aái baade 3 bosór fán luwai luwai dawot diyé. 3 bosór baade zahiri bahiri de asé 10 bosór dawot diyé. Kula hale 13 bosór, 13 bosór dawot di baujude yó Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam óite Rosulor sahaba keram ókkolore zettót mazé Mokkar kafer ókkole, Mokkar zalem ókkole zettót mazé címa sára duk diyér. Din Islam kobul goijjé dé, kobul gorí sahaba boinné dé, ítararé uddú tuwai tuwaiyóre de asé duk tokolif ókkol der. Beca beci hoctó ókkol zettót mazé der. Hozorote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallamore Allahu Robbul Alomine nizor nai háça woton, nai háça dec, Mokka Córifore felai Modina Córif hijrot goríbolla hukum gorí diyé. Hozorote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Allar ódhal foónor baade zettót mazé Mokkattú Modina hijrot goríbolla buliyóre ódhal faiyé. Zedin ódhal faiyé, hédin bóle Darun Noduwa hoó de Mokkar mazé ekkán de asé miting gorá asé, kafer ókkole miting goré dé. E mitingor mazé kafer ókkol boiyóre de asé mocuwara gorédde hondilla. Hoó de Muhammad sallallahu alaihi wasallamore de asé endilla duniyaittún furai felaile gom óibo. Endilla mocuwara goríyore íba hoçé asé sai, góror mazé zaiyóre de asé Mokkar kafer ókkol, gunda ókkol bóle 100 foijjonto gunda ókkol zaiyóre Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam asé de gór yíanoré giri felaiyé. Giri felai baade Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam hoi no fare. Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalam aiyóre hoódde hondilla Allar hukume, "Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aijjó ken neçi táikko, gunzai táikko? Mokkar boro boro 100 foijjonto zalem ókkol, kafer ókkol aiyóre tuáñre sairó dhákottú giri felaiyé. Allar hukum óiye, tuñí bóle ehón neeliyóre Mokka sári Modina hijrot gorí zogói." Hozorote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Hozorote Ali rodiyallahu taala anhure bisanot neçai di, baáre hát di saádde, dhoóñr dhoóñr Mokkar kafer ól, sairó dhákottún gór gír di félaiye. Hozorote Jibrail alaihissalamore hoódde, hondilla aññí ehón neillóm keéngorí? Etúnor mazé Allahu tabaraka wa taala Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalamor wasita loi hoódde hondilla, "Ó Jibrail, neeli zon ziyán asé yían Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ham, neelai loizon goi, kafer ólor mazóttu siri neelai loizon goi yían aññí Allar ham. Añár Habibore e muth théngor tolottún balu loito hoó. Balu loiyóre kafer ólor dase muk sái maitto hoó." Hozorote Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, "Ó Jibrail, balu maille ki óibo?" Allahu tabaraka wa taala formadde, "Ó Muhammod sallallahu alaihi wasallam, adoijja nobi, balu maron tuáñr ham. E balu ín dase fottí kafer ólor sogor mazé loizaiyóre etem bom banai diya, ín aññí Allah pakor ham." Hozorote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam e muth balu loiyóre, "فأغشيناهم فهم لا يبصرون" hoiyóre zettót mazé maijjé, balu bóle fottí kafer ólor sogót zaiyóre dase, endilla fottí kafer ólor sogót goli giyói, kafer óle sók uta cúru goijjé, etúnor mazé Allar piyara Habib Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam aste gorí neeli giyé goi. Yíanttún zaibar cómot mazé Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhure fúañti loi Hozorote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Mokkattún Allar hókume Modina bóle hijrot gorí zargói de, eke eke 13 bar foijjonto firi saiye. Hobar loi bada? 13 bar. Nizor nai hára dec, nizor woton, nizor adoijja dase dec, aijja kene dase dec solai zargói, en hoiyóre dase eke eke 13 bar foijjonto firi saiye. Ó muhtaram buzurg ar dusto, ó Arkanor mozlum muhajer Ruáingga baci ól, jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam zendilla niki nizor adoijja woton, nizor gór bari cúriyóre, nizor dec Mokka Córifore cúriyóre Modina Córif hijrot goijjé, endilla añára onora Arkanottún zitará niki aigiyói goi, ítara yó dase nizor decóre cúri Bangladecor mazé hestan loiyé né no loi, hoó sai, loiyé né ze? Tóile Allar Kuran Córifor ayat hotá mone raikkó. Allah formadde hondilla, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Ó Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam, tuñí tuáñr ummot ókkolore hoói do, tuáñr ummot ókkolottu zodi aññí Allare muhábbot goitto mone hoó, tuñí nobir etteba goitto hoó, tuñí nobir torika mutabek solto hoó. Ei hísabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam zendilla nizor decóre hijrot gorí Mokka Modina Córif giyé goi, endilla Rosulor etteba ekkán añárattún faa giyé ki no za, hoó sai? Añára yó nizor dec hijrot goríyore arekkán decót tákci ki no aiyí? Arekkán decót táki goi, Rosule de nizor dec hijrot gorí Modinat, Mokkattú Modina Córif giyé goi, añára yó dase nizor dec Arkanottún dase Bangladecor sorzobinor mazé aigiyói goi, ekkán etteba faa giyé ki no za? Ehón añárattún buzá foredde, jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Modina zaiyóre zikir goijjíl de né, nomás foijjíl de né, keén goijjíl de, yían añárattún tuwai tuwaiyóre gorá no foribó né, goillé na nobir etteba óibo, ar noóile nobir etteba no óibo. Zettót mazé Mokkattú Modina hijrot goijjé, Allahu tabaraka wa taala Mokkattú Modina hijrot gorónor sáte sáte jihador ayat nazil gorí diyé. Otóba rastar oddókor mazé zaiyóre jihador ayat nazil gorí diyé, yar agottún jihador ayat nazil no. Zettót mazé jihador ayat nazil gorí diyé, jihad hoóde yían dase eéñte gorí no fare de etollá. Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Modina Córifot zai, Modina Córifor gúnsi gúnsi goli goli, endilla Mosjide Nobowire bena goijjé, endilla gura gura dase mosjid ókkol bena goijjé, gura gura dase thennin gór ókkol bena goijjé, gura gura dase mocuwara goríbolla buliyóre dase gór ókkol bena goijjé baindé. Bañdí baade dase mosjidor mazé ebadot goré, Endilla de asé, ziyór mazé mocwara gorá foré, yían mocwara goré, ziyór training diya foré, yían training de. Zettót mazé training diya cúru goijjé, mocwara gorá cúru goijjé, sáhaba ókkolore hoódde hondilla, "Ó mor sáhaba ókkol, Allar torfóttun añár uore de asé jihádor ayat nazel óiye. واقتلوهم من حيث ثقفتموهم، أخرجوهم من حيث أخرجوكم." Ó nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñre de asé, ze decóttun mari dóriyóre de asé, endilla tuáñre ze decór mazé maijjé, dóijje, haitté, añáráre Arkanor decór mazé maijjé né, dóijje né, haitté né, hoó sai, no mate? Haitté. Endilla Mokka Córifor mazé sáhaba keram ókkolóre, sáhaba keram ókkolór fuaindóre de asé kafer ókkole zulum goijjé. Haitté, maijjé, dóijje. Allahu tabaraka wa taala Kurane Pakor ayat loiyóre Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame hoói dedde hondilla, zendilla niki tuáñre mari dóriyóre de asé, ze zagattún tuáñre endilla duñrai diyé, híjorot óibar, híjorot goríballa mojbur goijjé, tuñí e zagat zaiyóre, من حيث أخرجوكم. Tuáñrare de asé, zendilla zulum sutum gorí neelai diyé, éçe zaiyóre, ítarare tuáñrar zagattún de asé, endilla zulum sutum zeilla gorí faro, sein goríyóre de asé neelai de goi. Tóile muhtaram buzurg ar dustó, jihádor ayat zettót mazé nazel óiye, Hozrote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ókkol loiyóre de asé mocuwarat boiccé. Ó mor sáhaba keram ókkol, endilla de asé Allahu tabaraka wa taala añár uore jihádor ayat nazel gorí diyé. Tuáñrattún de asé ehón kaferor mukabelar mazé de asé zuddó gorí, jihád goríyóre de asé, jihád goittó zaibálla buliyóre toiyar ówa forer. En zettót mazé hoiyé, e dunor mazé Allar nobir sáhaba rodiyallahu taala anhum ajmain ek awaz óiyore hoódde hondilla, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, one zeén hoó eén goríballa de asé, añára ki así, razi así. Añára zeén moutore dhorai, ítara moutore no dhora." Hozrote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame mocuwara gorédde thaimot Mokkattú Modina híjorot gorí baade ek bosórot, ek bosór baade, ek bosór goto ói otóba dui bosórot, ek bosór goto ói giyói dui bosóror thaim goillé. En thaimor mazé jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam 313 sáhabar komandar boni, zimmadar boniyóre Mokkar kafer ókkol loiyóre de asé zuddó goríballa Bodor hoóde ekkán moidanor nam, zagar nam. E gozuwa, e Bodor hoóde uwá, gozuwa mani larai, Bodor mani zagar nam. Ze zagar mazé larai óiye, e zaga yián loi larai loi nam di félaiye de ibáre hoóde gozuwa e Bodor. Musolman ókkolor, imandar ókkolor ek nomboror larai, ek nomboror jihád. Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam 313 sáhaba loi Bodoror moidanor mazé aigiyé goi. Bodoror moidanor mazé aiyóre sáhaba keram ókkol de asé sof bondi gorér. Musolman ókkol de asé 313 zon. Kafer ólor eçahottún 950, 1000 foijjonto. Musolman ókkolottún átiyar ó hom, suwari ó hom, kafer ókkolottún de asé fottí zonottú suwari, fottí zonottú átiyar. 1000 loiyóre 313 zon loi zettót mukabela gorá forer. Allar nobi Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Bodoror moidanot zai, zuddor larar moidanot zai, Allar hañsé hát tuli dua gorédde hondilla. Allar hañsé dua gorér, "او اللہ، حد سے ابتر ہو گیا ہے حال مجھے ناشاد کا، حد سے ابتر ہو گیا ہے حال مجھے ناشاد کا، کر میری امداد اللہ، وقت ہے امداد کا۔" Ó Allah, ehón añáre tottún modot goríbar wokto. Oçá hottún 1000 foijjonto kafer, beca beci toluwar suwari, ar eçá hottún 313 zon imandar musolman, 1000 zodi 313 zonor uore zafai fore, e 313 zon inore tuwai fa no zaibo. Allah beci duk goriyore de asé kolima forai musolman banai de, imandar banai de 313 zon. In zodi duniyaittún furai zagói, din Islam duniyaittún hótom ói zaibói, Allah, tui de asé añáre ehón Bodoror zuddor mazé modot gor. Allahu tabaraka wa taala en honor sáñte sáñte endilla foila cúruttún 1000 foijjonto foricta di beçaiye. Imandaror dhahottún, musolmanor dhahottún óiyore de asé kafer loi lorai goríbolla, jihad goríbolla, zuddo goríbolla. Yar baade 2000 di feçaiye. Di feçaibar somot Allahu Rabbul Alamine hoódde hondilla, "Ó mor foricta ól, e kafer ólore de asé mari baiccót, endilla kualor mazé uggúa fattór loiyóre gócan diba. Zar kualor mazé kolima asuma asuma leká dekíba, ítare fit berai mari mari duñrai diba. Zar kualor mazé kolima leká no dekíba, ítare de asé gordonattún sór juda gorí felaiba, ziyan gorí felaiba." Allahu tabaraka wa taala zettót mazé modot goijjé, ei gozuwaye Bodor musolmanor ek nombor lorai, Mokkattú Modina hijrot gorí baade óiye de gozuwaye Bodorot Allahu tabaraka wa taalar modot loiyóre Allaye de asé 313 sahaba, ze sahaba loiyóre de asé Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam komandar boniyóre, zimmadar boniyóre gil, 1000 kaferor uottún zitai diye, alhamdulillah. E jihad ibattún ekkán hotá yián zana ódde hondilla. Hozorote Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam mosjidor bútore boiyóre dua goijjíl de né, náki góror bútore boiyóre dua goijjíl de Allar modotor, náki juddor moidanor mazé, Bodoror moidanor mazé zaiyóre dua goijjíl de hoó sai? Hoçé goijjíl de re bata? Juddor moidanot zaiyóre dua goijjíl de. E hotálla muhtaram buzurg ar dustó, añárar hañsé ke modot no aiyér, añárar hañsé ke modot no aiyér, en hoilé ín eçé kempot boiyóre táile no óibo. Juddor moidanot zaiyóre Allah tabaraka wa taala manúic ókkolor halotoré saibo, zetunor mazé modotor zorurot ó, etunot modot goríbo de. Eçé kempot boi táki modot sailé Allah modot goittó no. Juddor moidanot zaiyóre zodi añárare, añára zodi modot sai de óite gile, Allahu Rabbul Alamine ó gozuwaye Bodoror mazé sahaba keram ókkolore de asé ze foricta ókkolore modot goijjíl, e Allah íba aij foijjonto asé ki nái hoó sai? Náki bura ói giyé, nauzubillah? Allattú pawar íba aijjó asé né? إن الله على كل شيء قدير. Allattún tamam cizor, Allah tamam cizor kudurot raké, tamam cizor pawar raké de, íba óilde Allah. Tóile muhtaram buzurg ar dustó, añárattún Allar nobir etteba gora forer en hoódde óile, Allar nobi sahaba keram ókkol loi Mokkattú Modina zaiyóre kafer ókkol loi lorai goijjíl né no goré hoó sai? Goijjé né? Kafer ókkol loi lorai goijjé. Ói foila cúruttún gozuwaye Bodor goijjé hoór. Gozuwaye Bodor, gozuwaye Bodoror mazé bóle Allahu tabaraka wa taala Allar nobi sahaba keram ókkolor bútore uggúa sahaba bóle, tarattún to hátiyar nái. Rosule Pakor dorbarot zaiyóre hoódde hondilla, "Ya Rosulallah, añáre ekkán hátiyar doona." Allar nobi formadde, "Ó, hátiyar to ziyán accíl, zetuwán accíl, etuwán borat gorí di félaiyi. Ehón honó to hátiyar nái." Sahabiye hoódde hondilla, "Ya Rosulallah, ekkán onor háte kessú ekkán de asé gas óile doona." Jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam muúmikká bóle 10 hái mari, ekkán bóle házur dhaggua báiye, házur dhaggua. Házur dhaggua yían bóle Rosulor endilla de asé, mubarek háte tuliyóre ó sahaba íbare diyé. Sahaba íba bóle házur dhaggua yían hañdot loiyé loi, ما حملت من أي شيء هذا قط. ما حملت أثقل من أي شيء هذا قط. Ei sahaba íbaye hoódde bóle, hoódde aññí zibonor mazé eto jinis hañdot loilam, Allar nobiye ekkán fúana hádur dhággua diyé dé, yíanottú aró bári jinis aññí zibonor mazé hañdot noloi. Allar nobir hátor borkote ei hádur dhággua, fúana hádur dhággua yían dase eén bári ói giyé goi. Ei Allar nobir sahábi íba ei moidanor mazé zai, zuddór mazé zai, dóromor zettór mazé larái cúru óiye, ei hádur dhággua yían loi bóle dhoóñr dhoóñr kafer ólor añcthuwa foijjonto soddaroré mari, abbar fore hádur dhággua yían loiyóre Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé házir óiye. Jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, ó sahábi, tuáñr gaar mazé dase rokto gal, louwe touwe goi giyé goi, tuñí ki zuddó goijjó niki, jihad goijjó niki, larái goijjó niki? Sahábi íbaye hoódde hondilla, ya Rosulallah, onor hátor borkote ei hádur dhággua, fúana hádur dhággua yían loi dhoóñr dhoóñr dase kafer ólor añcthuwa soddaroré duniyaittún jahannamot foóñsai di, onor dorbaror mazé abbar házir óiyi dé, subhánallah. Tóile Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam óite, Allar nobir sahábi óite, Mokkattú Modina hijrot gorí zai baade boi táikke né, añárar dhoilla racon hái hái, náki moidanot zaiyóre larái goijjé hoó sai? Keén hoó? Abar añára buzón né hotá hín? Añárattú zodi nobir etteba goittó mone hoór, Allaré muhábbot goittó mone hoór, en hoódde óile nobir etteba faa za foribó, nobir etteba faa za foribó, en hoódde óile añára zeén Mokkattú, Rosul zeén Mokkattú Modina hijrot goijjé, añára yó dase Arkanottú Bangladec hijrot goijjí. Rosule zeénlla sáhaba keram ókkol loi hijrot gorí baade Modinattún Mokkar mazé dase jihad goríbolla buliyóre giyé, nizor atoijja wotonoré dase azad goríbolla, endilla kafer ókkol loi mukabela goríbolla, zuddó goríbolla. Añára yó, añárattúno nobir etteba faa za foribó, en hoódde óile fottí zon zon kaferor mukabelar mazé zai, nizor woton hásil goríbolla, elaye kolimatullah, kolimar jandare bolond goríbolla kaferor loi jihad gora foribó né noforibó hoó sai? Foribó né? Incállah, toiyar asó né zaibolla? Tóile muhtaram buzurg ar dustó, toiyar táka foribó. Ar uzure uggúa Kuran Córifor ayat foijjé, torjuma no goré. والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. Ó manúic ókkol, ze manúic ókkol niki dase hijrot goríbo, hijrot goijjó né onora? No mate. Onora hijrot goijjó né? Goijjó. Allah formadde, ó manúic ókkol, ze maincé niki hijrot goríbo, hijrot gorí baade jihad goríbo. والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Allar rastar mazé zaiyóre dase jihad goríbo, hijrot gorí baade, بأموالهم وأنفسهم. To Allaye diyé de mal loi, Allaye diyé de tore ziín mal diyé, tore ziín zan diyé, e mal uddó zan loiyóre hijrot gorí baade zetará niki dase Allar rastar mazé jihad goré, hóde jihador amol yían أعظم درجة عند الله. Hijrot gorí baade nizor zan ar mal loiyóre dase jihad goré de, itarálla buliyóre beci usol tobka asé, beci uoror doroja asé Allar hañsé. Allar hañsé zetará hijrot gorí baade jihad goré, nizor mal uddó zan loiyóre, itarálla beci uoror tobkar dase ki asé? Endilla kuthá hadi ókkol, jonnot ókkol asé hoódde. أولئك هم الفائزون. Allahu tabaraka wa taala Kurane Pakor mazé boyan forman, hóde manúic iínoré kamiyab óiye de. Kamiyab wala manúic uníri honnún, zetará hijrot gorí baade nizor zan uddó mal loiyóre Allar rastar mazé zaiyóre jihad goré. E hotálla muhtaram buzurg ar dustó, Allahu tabaraka wa taala Kurane Pakor ar uggúa ayator mazé formadde hondilla, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allahu tabaraka wa taala Kurane Pakor uggúa ayator mazé boyan formar, hóde Allahu tabaraka wa taala mumin ókkolor zan uddó mal loiyóre, jonnot loi bóle besa kina gorí félaiye. Besa kina goríbo de noó, gorí félaiye de. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Allahu tabaraka wa taala besa kina gorí félaiye, mumin ókkolor janor domal loiyóre jonnot loi besa kina gorí félaiye. Hóde besa kina gorí félaiye, ei hísabe añáttu ehón añár bútore ziyán jan asé, yían añár noó, Allar. Añáre zedin Allaye mal diyé, íin añár noó, Allar. Tóile añár ki? Añár gán óilde jonnot. Ói né noó, soóna honá. Onorár bútore zodi honikka muúntu aññí de asé 10 bosór foijjonto ziyata táikkum, honikka garanti gorí hoi faribá né? Jan yían añár noó de hoi no faridde. Añár óito buli hoi faittám ki no faittám? Yían Allah. Ar zin mal diyé, mal íin Allar né añárar? Allar. Añárar óito buli ei duún duandari, mal sompotti, zaga zobin, goru sóol Arkanor mazé félai aá foittó né? Íin añár óito buli aññí de asé átot gorí dhulale bazarottú bazar ane fán gorí aní félai no faittám né? Etollá Allah formadde, añáre diyé de janoddú, añár bútore asé de janoddú, añáre diyé de mal íin añár noó, íin óilde Allar. Añár óiye de yían jonnot. Añár janoddú mal loiyóre Allahu tabaraka wa taala jonnot loi besa kina gorí félaiye. Besa kina gorí félaiye. Kintu besa kina gorí félaiye de ói, besa kina gorí, endilla besa kina gorí félaiye, jonnot yían loi zaibolla, jonnot yían loibolla, mal íin gosi dibolla ekkán zaga asé, zaga yíanot zaiyóre mal íin gosi diya foribó, jonnot yían áttun lowa foribó, zaga yían óilde lorair moidan. Zaga yían ki? Zaga yían óilde lorair moidan, zuddór moidan. Keéngorí gosái diba? يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Kafer ókkol loiyóre de asé endilla mukabela gorí, tuñí kaferore haçile haço, tuáñre kafere haçile haçouk. Endilla gorí de ettór mazé tuáñr jannan gosái di faribá, mal íin gosái di faribá. Tóile tuñí أول دفعة يغفر له في أول دفعة ويرى مقعده من الجنة. Ettór mazé moidanot zaiyóre tuáñr jannan di félai faribá. Allahu tabaraka wa taala foóila cúruttún roktor fúça meçit foronor sáte sáte bóle tuáñr zibonor kule guná maf gorí di félaibo, alhamdulillah. Yar baade ze ekkán besa kina gorí félaiye de jonnot, ei moronor sáte sáte, ruh kobosonor sáte sáte Allahu tabaraka wa taala bóle, ويرى مقعده من الجنة. Tuáñr jonnotor mazé tuáñr kuthá honnán, tuáñr kamara honnán, tuáñr húr honnún, íin de asé moronor sáte sáte dahái di félaibo, subhanallah. Ei moidanot zai malor dujan gosái diyóre añáttu jonnot luwa foribó. E hotálla muhtaram buzurg ar dustó, e amol ín gorídde digile Allar nobir etteba fa zaibo. Ar noóite gile Allar nobiye ín goijjé dé óile añárattún ín gorá foribó. Allar ín gorídde óile nobir etteba fa zaibo. Nobir etteba fa gile Allaye añáre muhábbot goríbo, añár zibonor kule gunáre maf gorí dibo, añár ziyán thíkana jonnot asé jonnot dan goríbo. Allar nobir etteba yían zudi fa no zadde óile Allah añáre muhábbot no goríbo, guná maf gorí no goríbo, ar monzil ziyán asé yían hoçé tuwai no faiyo. E hotálla muhtaram buzurg ar dustó, Allar nobir etteba añárattún fa za foredde óile, endilla híjorot ekkán fa giyé, híjorot fa zai baade nizor janor dumal loiyóre, moidanot zaiyóre kaferor mukabalar mazé jehad gorá foribó né no foribó? Hoó sai. Foribó né? Hodúne no foribó hoór falla yak, mone mone yak, juan ókkol. Allahu tabaraka wa taala Kurane pakor ayat ar uggwá mazé boyan formadde hondilla. Añárare nizor decóttun añára kúciye aigiyói goi de náki añárare mari dóri haçi zulum gorí duñrai diyé de hoó sai? Zulum gorí mari dóri duñrai diyé. Ói né yían? Yían hoó né onora? Añárare mari dóri haçi zulum goríyore de asé nizor decóttu duñrai diyé de kafer ókkole, zalem ókkole. Endilla etolla añárattún de asé nizor dec keén gorá foijjé de, híjorot gorá foijjé de, zeilla niki Rosule híjorot goijjé. Toi Rosule híjorot gorí de boi no táke. Ó Arkanor muhájer mozolum Ruháingabací ól, maiyafuain, morotfuain, juan bura ól. Allar nobi Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam e 10 bosóror mazé Mokkattú Modina híjorot gorí zai baade hó bosór accíl? 10 bosóror mazé bóle nize baade komandar boni, nize baade zimmadar boniyóre, sáhaba keram ókkolóre de asé loiyóre, 27, dhoóñr dhoóñr 28, 27 foijjonto de asé zuddó goijjé, lorai goijjé, jehad goijjé. Hoó? 10 bosóror mazé zodi 27 jehad goijjé de óile, Rosule nize no zaiyóre sáhaba keram ókkolóre komandar banai di, zimmadar banai di, jehad goijjé de endilla ógona. Nize baade komandar boni jehad goijjé de 27 de digire 10 bosóror mazé borat gorí dile ek bosórot hoó hoó foijjé só sai. Tóile muhtaram buzurg ar dustó, ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Rosulottún zibonor mazé guná no óiye de óile Allah hoó de, añí tuáñr agor fisor guná maf gorí di felaiyí. En ónor baujudi yó jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame 10 bosóror mazé komandar boni hoó jehad goijjé, hoó lorai goijjé, hoó goijjé, 27, 27 goijjé, añára háñtto uddú goijjí na aijjó. Eé? Tóile muhtaram buzurg ar dustó, ehónor thaimor mazé Arkanor moidanot, Arkanor moidan yián ehón Arkanor moidan no, jehador moidan ói giyé goi. Añárar koumor bútottún añárar báiyain hodúne jehador amol yián jari raikké né no raké hoó sai? Jari raikké de amolor moidan yiánot zaiyóre añárattún ítarar fáñti córik ói kaferor mukabelar mazé zuddó gorá foribó né no foribó hoó sai? Allahu tabaraka wa taala Kurane pakor ayat ar uggwar mazé boyan formadde hondilla. Kuran Corifor ayat ebong hádis Corif fori fori hoóidde, muhtaram buzurg ar dustó, hono kissá noó. يا أيها الذين آمنوا. Allahu tabaraka wa taala imandar ókkolóre hétab gorí hoódde, beiman ókkolóre noó. ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. Keén óiye de tuáñrattún? Zettót mazé tuáñrare jehador moidanor mazé kafer loi mukabela goríbolla zaito hoó, اثاقلتم إلى الأرض, eéngorí zobin loiyóre, zobin loiyóre neçi zogói de kiyólla, norom ói zogói de kiyólla, hoó sai. Allah formadde, ó mor imandar bonda ól, tuáñrare zettót mazé jehador moidanor mazé kafer loi zuddó goríbolla zaito hoó, tuáñra meçi loi bicái ká zogói, uzor ká goró, añáttu endilla biyaram asé, oilla asé, eilla asé, añí burá óiyi, endilla ká hoó. أرضيتم بالحياة الدنيا. Allah formadde, ó mor bonda ókkol, tuáñra duniyair háyat yián loi razi óiyo goi de né? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Ó mor bonda ókkol, duniyair háyat yián hono háyat noó, ahérator háyator mukabelar mazé beci hom. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Zaito hoór nozor meçi loi bicái dor goi. Zodi إلا تنفروا, nozor en hoódde óile, zuddór moidanot, lorair moidanot, nozor en hoódde óile, يعذبكم عذابا أليما, tuáñrare añí dordonak azab, címa sára azab diyum. Azabor hotá mone raikkó, címa sára azab. Duniyair ziyólor mazé zettót 5 bosór ziyól maribó, manúic ókkole hoó de hondilla, 3 bosór furailé Allah dile ar ho bosór asé de bodda? 2 bosór. 5 bosór ziyól maille 3 bosór furai gilé asé de ho bosór? Ahérator azabor mazé endilla gona nái, címa sára háyat asé de yián bóle, tuñí azabor mazé hámica táiba de, endilla azab dibo hoódde. Ei hísabe endilla azabottún basito mone hoódde óile, añára imandar óiyi de óile, añárattún Allar rastar mazé jehador moidanot zaiyóre de asé, kafer ólor mukabelar mazé lorai gorá foribó né no foribó hoó sai? Foribó né incállah? Gorí faribá né? Sai gorí faribá né? Asúl sai. Allah tabaraka wa taala beggúnore endilla jehador moidanot zai cohidir doroja ziyán asé yián hásil goríbolla toufik nosib formok. Allahu tabaraka subhanahu wa taala boyan formar de hondilla, "ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا." Hoóde tuáñra zodi endilla no zor en hoódde óile, azaboré dhoraiyó de no zor en hoódde óile, no gorór en hoódde óile, añí larái yiánoré bonno goijjúm. Rosule hádisor mazé formadde, "الجهاد ماض إلى يوم القيامة." Jihador amol yián tuáñra no goillé yó kiyamot foijjonto zari táibo. Subhanallah. Keéngori goríbo? "ويستبدل قوما غيركم." Gair koum ókkolore, kafer ókkolore musolman banai banai, imandar banai banai, Allah Rabbul Alamine jihador amol yián kiyamot foijjonto zari rakíbo. Subhanallah. E hotálla Allah tabaraka wa taala Kurane Pakor ar uggwá ayator mazé kúckhobori loi hoói de hondilla, "يا أيها الذين آمنوا." Ó mor uore iman ainno de bonda ól, andeikka Allar uore kolimaye touhid, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolimaye toiyeba fori imandar boinno de bonda ól. Tuáñra imandar ókkolore hétab gorí hoódde hondilla, "هل أدلكم على تجارة." Tuáñra to beci códori gorí zano. Mane, ekzone de asé duan códori gorér, arekzone hoór códori gorér, arekzone de asé horma ak códori gorér, arekzone de asé bibinno kisimor códori gorí zano. Códorir bútore beggúnottú aró uttom códori, añí tuáñrare ekkán uttom códori dahái diyum né, uttom códori hoói diyum né. هل أدلكم, uttom códorir hotá tuáñrare zanai diyum né. Códori, uttom códori óile añára gorí dinottú aró óile goríba né, Abul Kalam badda goríbi né? Allah hoódde yáttu aró códori, uttom códori zodi Allaye hoódde gile, yáttu aró códori aró táibo né, lafór códori? هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Ze códori gán zodi tuáñra goródde óile, añí ze códori dahái diyum, yián goródde óile, tuáñrare asé azabe alim hoilam de, címa sára azab, endilla azabottún basi faribá, jahannamor azabottún basi faribá, kiyamotor maçor azabottún basi faribá. Códori yián ki? تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Allah de Allar Rosulor uore iman rakónor baade nize Allaye diyé de jan, Allaye diyé de mal loiyóre Allar rastat zai, jihador moidanot zaiyóre kaferor mukabalar mazé zaiyóre de asé, kaferor mukabalat zaiyóre jihad gorá. Yían códori. Tóile muhtaram buzurg ar dustó, ín hoiyé de hare? Imandarore, beimanore? Imandarore. Imandarore. Tóile muhtaram buzurg ar dustó, imandar hare hoó, onora hoi faro né? Imandaror forisoy lo. Uggwá kitabor mazé lekédde, هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، پاک دارد شعر و شیز از شعر و شیز. Hoóde, tuáñra ze honó ekzonottún imandar bointo mone hoódde óile, hoóde sairgán cizore, sairgán cizottún fak raká foribó. Sairgán cizore, mone raikkó, sairgán cizore, sairgán cizottún fak raká foribó. از حسد اول تو دل را پاک دار، خوش تن را بعد از آن مؤمن شمار. Ek nombor mazé dilore hásod gorónottún fak raká foribó, ar ekzonor loi hásod gorónottún fak raká foribó. Hásod hare hoó? Hásod hoó de ar ekzonottún asé de ekkán ciz, ze ciz loiyóre íte cúndor gorí soler. Ciz yían ze honó dhoilla goríyore de asé, añár bútore liyaiyón, yíanore hoó de hásod. Ítattú gátai to yían aññí loi felaiyum, ze honó cokol gorí. Yíanore hoó de hásod. Étolla ek nombor hásod, dilore de asé hásodor biyaramottún fak raká foribó. از حسد اول تو دل را پاک دار. از حسد اول تو دل را پاک دار، بعد از آن خواستن را بعد از آن مؤمن شمار. Diloré zodi hásodottún fak raikí faijjé dé óile, tóile nizeré nize dase imandar buli goni faribí. Allahu tabaraka wa taalar nobi, Allar habib, Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame boyan formadde hondilla, "ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا." Ó mor ummot ókkol, tuáñra ekzon loi ekzon hásod no goijjó, ekzon loi ekzon duccóni no goijjó, ekzonor fisá ekzon no foijjó. Kiyólla? "وكونوا عباد الله إخوانا." Allar banda hísabe tuáñra beggún ekzon ekzonor dase bái bái. "فأصلحوا بين أخويكم." Etolla tuáñra ekzon loi ekzon báiyali mil milawot táikko, ettefak táikko. Hásod no goijjó. Kiyá? Ar uggwá hadisor mazé Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame boyan formar. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم الحسد. Ó mor ummot ókkol, tuáñra dase hásodottún dure táikko. Hásodor biyaramottún, ar ekzonoré hásod gorónottún dure táikko, hásod no goijjó. فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Hásodor biyaram hoóde yíane, hoóde manúic ókkolor dase nekire, suwabore eéngorí hái féle, zendilla niki oine fuaná darguaré faile furi sái gorí féle háiyore, hoóde manúic ókkolor hásodor biyaram yíane manúic ókkolor neki suwab ókkolore dase furi sái goríyore dase hái félaibo. Muhtaram buzurg ar dustó, toblig háçiyore dhoóñr uggwá hásodor tal maijjí, nomás foriyore dase hásodor tal maijjí, bálar hókum gorí hásodor tal maijjí, zikir gorí hásodor, suwabor tal maijjí, suwabor tal, dhoóñr dhoóñr suwabor tal ókkol maijjí. Hásodor biyaram zodi dilottún nelai félai no fari, hásod, diloré zodi hásodottún fak rakí no fari, eén hoódde óile suwabor tal ín beggínoré hásodor biyaram yíane eéngorí hái félaibo, zeénlla niki oine darguaré hái féle. Ei hísafe ekzon ar ekzonoré hásod gorónottú ki táa foribó? Dure táa foribó, basi táa foribó. Diloré hásod gorónottú ki raká foribó? Fak raká foribó. Yían óilde ek nomboror imandaror corto. Imandaror ki? Ek nomboror corto, hotá ín no buzór falla yá. Yar gín hotá no buzór falla yá. Buzá zar né hotá? Nizoré nize imandar hoitó mone hoór eén hoódde óile, sairgán cizoré, sairgán cizottún fak raká foribó dé eçé. Ek nomboror mazé koloboré, diloré hásodor biyaramottún fak raká foribó. Bada hoó zai kiyóre? Diloré hásodottún fak raká foribó. Hásodor biyaram hoóde yían eén ettór bodda biyaram. Keén bodda biyaram? Zedin suwabor tal maijjó ebadot gorí beggínoré fura di sái gorí félaibo. Etolla hásodottún dure táa foribó ki no foribó hoó sai? Dure táa foribó. Ek nombor hásodottún dure táiba. Dui nombor mazé hoódde hondilla, پاک دارد کذب از غیبت زبان، تا که ایمانت نیفتد در زیان. Dui nombor mazé misá hotá hoódde gibot goráttun zubanoré fak raká foribó. Misá hotá hoódde, misá hotá hoódde, endilla zubanoré misá hotá hoódde gibot goráttun fak raká foribó. Yían óilde dui nomboror imanor corto. Añára zodi misá hotá hoódde gibot goráttun zubanoré fak rakkí, eén hoódde digile dase imandaror bútore golibi. Imandaror cortor bútore dui nomboror corto óilde, ze misá hotá no hoitó hoór, misá hotá yían gúmottu uçí istéconot zaiyóre dase hoi diyé, ekkuare Facebook, YouTube or mazé ói giyé goi. Ehón mobail neeli giyé goi, misá hotá bari giyói. Ite hoódde, "Hello, uçá tui hoçé?" Hoódde, "Añí hoódde Tennafit ehón Koksbazar." Misá hotár dase misá hotá neeli giyé goi. Etolla zubanoré misá hotáttun fak raká foribó, ar ekzonor gibot goráttun fak raká foribó. Kiyá? Rosule formadde, "الغيبة أشد من الزنا." Gibot ziyán asé yían, gibot gorá, ar ekzonor gibot gorá ziyán asé yían, Hóde zenáttu aró de asé bottor, zenáttu aró bodda. Misá hotá to aró bodda, lanatullahi alal kazibin. Misá hotá hoiyar uore Allar lanot. E hotálla zubanoré misá hotá hoddé gibotottún fak raká foribó dui nomborot. Tin nomboror mazé, pak agar dari amal ra az riya, shamma-e imane tura bashad ziya. Tin nomboror mazé, zodún tui de asé bála amol ókkol gorór, amol inoré de asé, amol in maincóre deháibolla noó, borai goríbolla noó, nomazi hoibolla noó, tuburi gorí gom hoibolla noó. In beggín de asé, amol zidin gorór, in beggín Allaré razi goríbolla ówa foribó. Allaré razi goríbolla ówa foribó. Amol zin asé, inoré de asé, riyakarittún, borai buzurgittún fak raká foribó. Inor mazé kibir golai di no faribá. Tin nomboror mazé de asé, nizor amol, bála amol zin asé, inoré de asé, kiyát kiyottún, maincóre deháibolla gorónottún fak raká foribó kiyá? Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame boyan formadde hondilla, "Man salla yurai faqad ashraka, wa man sama yurai faqad ashraka, wa man tasaddaqa yurai faqad ashraka." Ze honó uggwá maincé nomás foijjé, hóde maincóre deháibolla, hóde cirik guná óiye, cirik guná goijjé. Ze honó uggwá maincé ruza raikké, hóde maincóre deháibolla, ruzadar hoibolla, hóde cirik guná goijjé. Ze honó uggwá maincé sódka goijjé, maincóre deháibolla, sódka goróiye hoibolla, hóde manúic íbaye cirik guná goijjé. E hotálla muhtarom buzurg ar dustó, zedún amol añára goríyum, ín de asé Allaré razi goríbar niyote goríyum, maincóre deháibolla noó, maincóre deháibolla gorí diyé de óile imandaror serangottún hári zaiyum boi. Tin nomboror mazé amoloré de asé riyakarittún, borai buzurgittún fak raká foribó. Monot táibo né Abul Kalam Baddain? Ek nomboror mazé diloré hásodottún fak raká foribó. Dui nomboror mazé zubanoré misá hotá hoddé gibot gorónottún fak raká foribó. Tin nomboror mazé amoloré riyakarittún, maincóre deháibolla gorónottún fak raká foribó. Ar ho nombor asé? Saigán, arek nombor asé. Arek nomboror mazé hoddé cúce kamra, cúce kamra pak dari az haram, morde imandar bashi wassalam. Cúce kamra pak dari az haram. Hóde ze niki nizor feçoré háramottún basai raká faijjé, feçoré háramottún, háram gezattún basai rakón, sair nomboror corto imanor. Nizor feçoré háramittún basai raká faijjé de óile, morde imandar bashi wassalam, tuáñre tuñí imandar buli guni faribá. Kiyá? Allar nobi Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame boyan formar, "La yadkhulul jannata jasadun guziya bil haram." Hóde ó córillan, ó jisimman, ó gagan jonnotor mazé no zaibó, jonnotolla háram gorí diya giyé, ze gar mazé niki de asé háram hána goillé, háram goillé, ze feçor mazé háram goillé, e feç íba, e ga yián bóle jahannamolla háram, hé, jonnotolla háram. Etolla háram hánattún basi táa foribó, háram gezattún basa foribó. Etolla cáire formadde, cúce kamra pak dari az haram, morde imandar bashi wassalam. Zettót mazé manúic ókkol diloré hásot gorónottún fak rakíbo, endilla de asé ki na hoó, zubanoré de asé misá hotá hoddé gibotottún fak rakíbo. Amoloré, bála amol zin asé, ín Allalla gorédde, maincóre deháibolla noó, ín di maincóre dehónottún fak rakíbo. Feçoré zettót mazé háram hánattún fak rakíbo, manúic íbaye nizoré nize imandar hoi faribó, tuñíyo manúic íba imandar de yián gobá di faribá. E hotálla muhtarom buzurg ar dustó, e kisimma iman loiyóre, endilla imandaroré hoódde yá. يا أيها الذين آمنوا, ó Imandar bondol, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Tuáñrare añí eén ekkán nofá códori dahái diyum né, ze códorigán tuáñra gorót dóile tuáñra címa sára azabottún basi faribá, jahannamor azabottún basi faribá. Códori yían ki? تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Hoóde códori yían óilde Allah edde Allar Rosulor uore iman rakí baade Allar rastar mazé zai, jihador moidanot zai, kaferor mukabelar mazé de asé nizor jan ar nizor mal loiyóre jihad gorá. Étolla Allah formadde, انفروا خفافا وثقالا. Tuáñra de asé neil de hoódde gile jihador moidanot kafer loi mukabela goríbolla hár halotor mazé neilo, انفروا, neili zogói. خفافا وثقالا, ham fatol óiye de hamoto, ham boro óiye de hamoto, biyaramor thaimot, aramor thaimot, hoiccár thaimot, burar thaimot, honó forok nái. Tuáñra Allar rastar mazé kaferor mukabelar mazé jihad goríbolla neilo. Añárar toboligi báiyain de hoóde no fúno, Hózorot Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhu, 94 bosóror mazé bóle, eé? Jihador moidanor mazé neillíl de ho bosór? 94 bosór hoóde ho bosór? 94 bosór né? 94 bosóror mazé bóle, añára ehón 40 bosór óile oddúr asé, añí bura ói giyói, añí neili no faijjum. Sahaba keram ókkol, gura gurar fuain ókkol, endilla zibbat dóri dóri ore de asé, bafe edde maye cúfaric gorí gorí de asé, Allar rastar mazé di feçaibálla. Allar rastar mazé jihad goríbálla, kaferor mukabelar mazé di feçaibálla cúfaric goittó Allar nobir hañsé. Ude morot fuain de, maiya fuain de foijjonto, añár fua kene de asé Allar rastar mazé zaiyóre cóhid óibo, añí kene cóhidor ma óiyum, e hotár arzu gorí gorí ore de asé, waz gorí gorí nizor fuaindóre jihador moidanot di feçaitó. Hózorot Hanasa rodiyallahu taala anha ódde uggwá maiya fua. Ó, óre de asé maikor mazé gura gura fuainde cer gade no fúno né. Hóde Hanasa hoi maiya fua, ibar de asé fec diyóre fore. Hunasa hoi maiya fua, górot accíl sairgwá fua, uwaz goittó lorai zaibálla. Arzu goittó de cóhidor ma óibálla. Arzu goittó de cóhidor ma óibálla. Hunasa rodiyallahu taala anha uggwá maiya fua, sairgwá fua accíl, nizor fuaindóre bóle waz goittó de, kaferor mukabelar mazé zaiyóre de asé, endilla kafer loi lorai gorí, zuddó gorí, cóhid óibálla bóle waz goittó de. Ó fuain, añí tuáñrare de asé, tuáñrar hañsé honó ekkán dabba aitó no di. Tuáñra ek bafor fuain, ek mar fuain. Kafer ókkole de asé hondilla gorí de asé zuddór moidanor mazé musolman ókkolore duk dedde, cekkosto dedde, só. Tuáñra eçé musolmanor eçé hottú zaiyóre kafer loiyóre de asé zuddó gorí cóhid óiyo goi. Hailla binna kiyamotor maçor mazé Allar muúntu añí, Rosulor muúntu cóhidor ma boni uçí faribálla arzu lagedde. Eggúa lorair mazé bóle nizor fua sairóware ekzon baade ekzon, ekzon baade ekzon, ekzon baade ekzon, ekzon baade ekzon, sairó báiyore bóle zuddót di feçaiyé de, lorait di feçaiyé de. Sairó bái bóle cóhid ói giyé goi, zettót mazé maye fúinne foredde, Alhamdulillah. Aijja na nizor arzu fura óiye. Hailla binna kiyamotor maçor mazé cóhidor ma boniyóre de asé, Allar muúntu añí de asé borai gorí faijjum. Tóile muhtaram buzurgó ar dustó, añárattún ehón zuddór moidan de asé, Arkan ziyán asé, yián de asé zuddór moidan ói giyé goi. Kemfottú zai añárar hodún báiyain ókkole de asé, ehón zuddó, lorai, jihad gorér ki no gorér? Gorér. Añárar maa boinain ókkolottún nizor fuainzíaindóre de asé, kaferor mukabelar mazé Arkanor moidanot zai lorai goríbálla, zuddó goríbálla, jihad goríbálla, waz gorí gorí di feça foribó, bafottú fuare waz gora foribó, báiyottú báiyore gora foribó, maattú fuare gora foribó, gorí gorí zuddót zai cóhidor baf bonibálla, cóhidor maa bonibálla, cóhidor bái bonibálla, arzu gorí gorí jihador moidanot zaiyóre de asé, kaferor mukabelar mazé lorai goríbálla di feça foribó. Kiyá? Allar nobi Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame formar, "للشهيد عند الله ست خصال." Cóhid ókkololla bóle sóuwan bóle kúcxobori. Allar hañsé bóle sóuwan bóle dhoóñr dhoóñr bodda bodda neemot. Kúcxobori asé Allar torfóttun hálla, cóhid ólolla, zetará Allar rastar mazé jehádor moidanot zai kafer loi mukabela gorí cóhid ói zagói ítaralla. Awwaluhu, hoóde, wa yaghfiru lahu fi awwali daf'atin. Hoóde foóila cúruttún ek nombóror gán óilde, foóila cúruttún bóle, ei cóhid ónor, cóhidor rokto bóle, zobinor mazé foronor cáñte cáñte manúic íbar bóle zibonor kule gunáre Allah maf gorí dibála, alhamdulillah. Dui nombórot, wa yura maq'aduhu minal jannah. Dui nombóror mazé bóle jonnotor mazé íbar zaga ziyán, kuthá ziyán, yían bóle cóhid ónor cáñte cáñte íbare bóle yían dahái de. Íbattú ar duniyar honó kisimma musibotor hotá, ocántir hotá de asé monot no táke. Wa yujaru min azabil kobor. Tin nombóror mazé bóle koboror mazé azab goríbo hoódde, cóhid ólolla bóle koboror mazé honó azab nái, koboror azab maf. Wa ya'manu min faza'il akbar. Kiyamotor maçor mazé sokto azab óibo de manúic ókkol thaimor mazé. Ei kiyamotor maçor azab bóle cóhid ólottú no óibo. Sair nombóror mazé zaiyóre hoódde hondilla, fañs nombórot zaiyóre hoódde hondilla, Allahu tabaraka wa taala bóle cóhid ólore endilla de asé, matár mazé eén uggúa bóle taj fiñdáibo de, ze tajtúar mazé yakut fattór, lulu fattór ókkol de asé, tajor mazé lulu fattór loi fúl tulibó, uggúa fattóror bóle bodola sára duniyaiye di no faribó, subhánallah. Só nombórot zai Allahu tabaraka wa taala bóle ei cóhid ólore jonnotor de asé 72 gua hur cóhidor nekar mazé aní dibó, subhánallah. Ei hísabe cóhidor dam ekka ekka asé né bicí asé de? E hotálla muhtarom buzurg ar dustó, añára nizor gá nize endilla jehádor moidanot zai kaferor mukabelar mazé lorai gorí cóhid óibolla arzu tamanna táa foribó, zaa foribó, nizor fuzi ain dóri yó di feça foribó. Haron Hozrote jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam uggúa hádis córifor mazé boyan formadde hondilla, hoóde, "Man mata walam yagzu walam yuhaddis nafsahu famata shu'batum min nifaq." Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, hoóde ze honó uggúa manúic mori giyé goi, kintu moribar agottún manúic íba jehádot no za de no za, jehádor honó ekkeda, jehádot zaibolla bóliyore arzu tamanna yó no accíl, no goré de óile manúic íba moijjé hoilé hoóde munafiki mora moijjé. E hotálla muhtarom buzurg ar dustó, añára zodi jehádot zítara zai no farir, ítarattún zaibolla arzu tamanna óile gora foribó ki no foribó? Ar noóile munafiki mora mora foribó. Jehádor arzu tamanna dilot táa foribó. Tákiyore nize zai no faillé yó, nize zai fare de endilla bái aindóre tockil gora foribó. Nizor fuzi aindóre de asé jehádor moidanot zai kafer loi mukabela goríbolla, cóhid óibolla, cóhidor baf bonibolla cesta fikir gora foribó ki no foribó? Hoó sai. Foribó né? Allah tabaraka wa taala more onora beggúnore, hás gorí Arkanor sorzobinottún hijrot gorí Bangladecot aiccí de ere juwan fathi ókkolore, añárar juwan bái aindóre nizor decot zai kolimar jandare bulondo goríbolla, ilai kolimatullah ne moidanot zai kaferor mukabelar mazé jehád gorí, óile cóhid, ar noóile gazi, ar noóile koyid, zeén honó ekkán tobka hásil gorí loibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Keén hoó, incállah faijjóm né? Accá.